Sabse age te apni khan sab ke Isor laga morom salam dangor janai di ase. Akha kuri ase ami laga family members khan sob manu jiban bhal te thakibo. Well, apni khan pra already thumbnail te dikhi na thakibo, aro etu topic bana opor te aro etu message convey kura opor te bishi mon dukh, mon te hurt kuri kena etu video tu bana ase de koi kena age te janai dibole mon jai. Aya, aji ami Naga society aro ami khan Naga manu khan ki hoi jai ase? Kut jaise? Isor pra ami khan ke ekjon pra ekjon ke morom bachi kuribole karne Bible pra ami khan ke sikai dia laga kotha tu ami khan kut te pauri jai ase? Ami khan etu kile cholabole napare? Ami khan laga Naga society aji ki hoi jai ase? Every day murder, jhagra kura, rape cases, na? Every day chor kura laga khisa, dead body pa laga khisa, hodai din bacha khan ke abuse kura laga khisa. Ami khan aji Naga society tu ki hoi jai ase? Apni laga family bhal hoile to Naga society bhal hobo. Moi laga family bhal hoile mane ami khan Naga society bhal hobo de ase. Ami khan Naga manu khan, especially ami khan janibole lage, ami khan tu hoile mane Christian state ase. Aro ami khan laga impact bia etu manu khan ke ami khan dikhabole naparibo. Kile koile mane ami khan laga Nagaland state tu hoile mane sobse Christianity te high, ami khan sob compulsory ase Christianity kobi. Opor te ami khan tu hoile mane sobse safest place ase. Hoile bi aji ami khan laga Naga state, Nagaland etu sai kena ja time te manu khan para kuria laga opor te bi bia kam kuribole chesta kuri thaka laga ami khan Naga society hoi jai ase. Now etu kun laga responsibility hobo? Na? Kun ke hi rukhai kene kun ke hi nurukhabo? Sob laga girja, sob laga ghor te ami khan jai kena approach kuribole naparibo. Hoile bi aji pra ami khan sob manu etu nishina Satan laga kam dangor bia ula karne ami khan Isor logote etu prarthana kuri thakishe koile toh ami khan kuneba nohole kitiaba kunba jaga te toh hoile mane ami khan bachibole paribo na ki koina bhabna kuri ase. Aji etu nishina bacha ke abuse kura laga video etu aro news te huna time te ekdam mon te rukhibole napara laga na enika khota kuri jaise. How can ekta ama ekta pra toh, ekta maiki ekta pra toh hoile mane ami khan ekjon pra ekjon ke soft corner ami khan dikhabole napara toh, rakhibole aro thakibole napara toh ki hisab? Hoi, manu tu sob eki nathake. Hoile bi Isor pra maiki bana time te maiki tu hoile mane ekdam norom mon te ami khan ke bana wala ase. Ami khan tu peacemaker hobole lage. Ami khan tu morom napuncha jaga te morom punchai dibole lage. Ami khan laga family te hoile bi, ami khan laga society te hoile bi, ami khan tu hoile mane ekta bridge nishina thakibole lage. Peacemaker ekta hobole lage. Hoile bi ama ekta pra hi etu nishina bia kam kurishe koile, ama ekta pra hi etu nishina Satan laga kam kurishe koile mane, ami khan laga family te, ami khan laga bacha te, ami khan laga society te, ami khan ki impact bhal rakhi ase koina apni khan bhabna kuribo, ami khan bhabna kuribo. Morom pra ami khan sob manu bishi careful thakibole lage. Aro especially nijor laga womb, nijor laga khun bacha hi ami khan morom kurishe koile, it is called a selfish love ase. Bible pra ami khan ke koa nishina na, ami Isor ke morom kuri kuri koi na, ami khan Isor ke morom kuri kuri koi, hoile bi suku pra dikha nijor laga khandan, suku pra dikha nijor laga dada bhai khan, ama baba ke morom nathaki kena morom ase koa tu hoile mane, etu morom tu hosa laga morom nohoi de. Aji ami khan Nagaland te etu ami khan khandan khan aro domestic helper khan kobi ami khan bishi jaga te bishi manu pra rakhi de. Only just a few family, just a few khan pra hi manu laga bacha ke morom kuri kena, educate kuri kena, pali kena, dangor hoi dia dikhi pai ase. Hoi, nijor laga bacha ke hobi, manu laga bacha ke bi hobi, galti te toh gali dibole lage, kitiaba toh lathi bi dhuribole ulai jai de. Kile koile bacha khan toh type alag alag thake na, aro manu toh type alag alag thake, kitiaba toh enika dhuribole ulai jai. Hoile bi manu ke hurt kuri kena, bruise kuri kena, manu ke, manu laga badan te taki ulai kena, aro etu apuni aro moi para mara karne, Hodai din karne biya bimar dhuribole karne tak toh ami khan manu laga badan ke morom kuribole lage aro etu nishina toh ami khan kam nokuribole lage. Apuni manu ke toh sabole mon nai, ami manu ke toh sabole mon nai, aro moi morom karne kotha kurishe koile mane Isor laga age te bishi pap dangor hobo. Aji etu nishina Naga society ami khan Nagaland te etu nishina happen hua toh hoile mane aji nutun nohoi de. Hoile bi remember thakibi. Manu laga bacha ke mari kena, manu laga bacha ke taki ulai di kena, na? Manu khan ke suku pani ulai dia laga, manu ke hurt kuri dia laga pap etu tu Isor laga age te jodi maap namangile toh etu pap tu dholai phelabole alap tan hobo. Etu karne ami khan sob manu ekdam hushiar kuribi. Bacha khan khandan la ghor te rakhibole ja time te, manu laga ghor te palibole loi ja time te, alap tu ami khan jani kena, aro rakhia time te ami khan update kuri kena loi kena ami khan la bacha khan bi ami khan phataile toh bhal ase koi kena etu bi ekta kotha ami share kuribole mon jai ase. Ami khan sob manu aha din karne ami khan laga Nagaland aro ami khan laga society, ami khan laga ghor, etu nishina Satan laga activities, biya kam pra bachi kena thakibole karne ami khan sob manu hi prarthana kuri kena thakibo de koi kena ami laga video iman tak te hi banai di ase, koi ase. Apni khan sob manu huna opor Isor hi blessing dangor rakhi dibi. See you in my next video. Thank you so.